Вай районера бу хӀорш. Бекъ вай районера. БархӀ бӀе сов стеган фамили, документаш, цхьадолу суьрташ ду кху чохь. ХӀара жо доккхун ду. Аса вай республикахь Герой Советского Союза нах пхиъ-ялх бен вац вай нохчийн олий, дуьту и? Дуьту. 56 Герой Советского Союза вай республикахь. Ша беш уьш болу. ХӀокху чохь бен уьш бакъ. И ерг истори лачкъийна ю-кх вай, Эдик, Ӏедало лачкъийна, Ӏедало тӀехь лачкъийна ма ю уьш вай. Вай нохчий бу, гӀазкхий бу. ХӀара чоь бахьана долуш, хӀара музей ягна ца еш, салтий дӀабахара. А тахана парламент Россино хӀокху чоь бахьана долуш дашо орден дина хӀокху музейна. ТӀам тӀехь хилла болу писательш цхьа а вац бахьана, вот и писательш тӀам тӀехь хилла бу, ша берш. Вай нохчийн писательш бу уьш. Царна юкъахь вай юьртара Хьуьлла Мамакаев Салахь ву, тхан дешича ву иза, писатель. Нурдин Музаев, Висаитов, Висаитов книгаш кху чохь ю. Ша верг а ву, хӀара хьуна уьш даг бо, Мухьаммад Мамакаев, тхан берш. Хьасан, Хьамид бохуш, церан костюмаш. ХӀара вай хӀокхучуьра Амнат, хӀокхучуьра хӀусамненан да Хьалим ву, Султанов Хьалим. Султанов. Иза дагавогӀу суна, иза чӀогӀа дагавогӀу суна. 4 шарахь Ленинград защищать. ХӀорш Брестехь хилла болу вай нохчий бу. ХӀорш вай районехь хилла болу защитники Бреста. Музей Брестехь кхочуш ю хӀокхунна копи. Я суна гина иза. Со кест-кеста ма вуьйцу, семья и гина цига, я видеош ю. ХӀорш вай нохчий, царна юкъахь пхиъ вай юьртара ву. А, хӀунда иза? ТӀом болабале ши кӀира хьалха Брестехь. Ша берш нохчий бу уьш, Чеченский переулок олура, хӀинца а олура Чеченский переулок. Уьш хӀетахь нохчий гуллой сакъера, по увольнению олу цига баханчу хенахь цара сакъера. ХӀара кехаташ, это все документы, 255-й кавалерийский полк, Висаитов Мовлан полк ю. Все эти документы ду уьш, московский архивера. Цхьана хенахь ас хьадеана, кхин дӀа а ца луш дитина. Нийса дитина, нийса дитина, чӀогӀа дитина. Кхузахь бахьа ду уьш. Чекхъяьлла, шайга это Висаитова. ХӀара Мовладан хьуна нохчаш немцошна елла кечйина говр яра бохуш цхьа анекдот ду-кх дуьйцуш. Кабардинец. Кху тӀера доладелла ду и. ХӀара мелхо Мовладан луш ю и говр. Шолоховс. За освобождение станицы Вешерская. ХӀокху генерал, хӀуьллу Конев генерал, туьйсуш, хӀара Висаитов Мовлад, Мамакаев Мухьаммад Конев. Это Брикель, Брикель ву и, Брикель. Вот. Цо Брикель язйина книга кху чохь ю. Кху чохь. ХӀара Мовлад кхелхинчу хенахь ас даьхна суьрташ ду уьш, дӀаволлучу дийнахь даьхна. Уьш Дади юрт бохуш, вай нохчийн юрт паччахь заманчохь ягийна нах царна, хӀетахь хӀиттина пушканехь, памятнике латта шаддеш, цӀандеш доккхуш, суна карийна хьабеана бу и, эккхаза бисина, хӀоъ бу и йоккха тоьпа. Тисма тар бу-кх, хьан дела ара. И дойкалур хьайоккхуш, тисма юккъуш, и? Ю, ю. ХӀара военный карабин, патармаш заряд еш йолу. Карабин шо. Смотри. Машинки, это редчайший документ. Да, да. ХӀокху вай Теркйисте Бердас карийна боху, и, уьш кхидерг. Ну, хӀорш участники. ХӀара орден ду. Вся история участников Великой Отечественной войны вай районе мел ваханарг. Хьале мел дукха геройш хилла, хӀинца лечкъош лелош дукха иштта. Все награды царна, это редчайшие экземпляры книг. Да. Вот такая вот Петруха. Вал класс. Хьо вал, вал хьо.